różnica między częściami oryginalnymi a zamiennikami. My jako serwis, można powiedzieć, że autoryzowany przez Boscha, staramy się montować tylko części oryginalne. Teraz różnica polega na tym. Części oryginalne, rozumiemy, są dużo droższe od zamienników, bo jednak to często jest kwota w tysiącach, jednak z częściami oryginalnymi nie ma czegoś takiego, że one nie pasują. Oczywiście na życzenie klienta zamawiamy zamienniki, jeżeli są oczywiście dostępne, bo tutaj też dostępność gra główną rolę. Tylko z zamiennikami trzeba liczyć się z tym, że one bardzo często nie pasują, bądź brakuje im tutaj jakiejś formy, są na przykład odkształcone, brakuje im centymetra z boku, bo takie mieliśmy przypadki, na przykład zderzak nam przyszedł, na pierwszy rzut oka identyczne, jednak po przyłożeniu na samochód z jednej strony brakowało centymetra. Więc tu jest ta różnica między zamiennikami a oryginałami. Oczywiście to jest tak jak z ubraniami, kiedy kupujemy sobie jakieś oryginalne ubrania, a pojedziemy na turecki ryneczek i kupimy sobie zamiennik. Tu jest różnica po prostu w jakości wykonanego elementu.